Ayub Hamdi Sono Ayub vengo dalla Somalia. Hamdi Benedict Hamdi. Sì, certo, noi torniamo come voi. Come si chiamano questi luoghi? Bago magaawana kutukana masajid. I posti dopo preghiamo si chiamano moschee. Sono giovane, ho 9 anni. Voi andate in moschea tutti i giorni o solo in qualche giorno speciale? বিসমিল্লাহিররহমানিররহিম। আমি স্বপন বাংলাদেশ থেকে এসেছি। আমি প্রতিদিন 5 বার নামাজ পড়ি এবং যখন মসজিদ পাশে আছে তখন আমরা সবসময় যাই এবং যখন রাস্তাঘাট বন্যার পানিতে ডুবে যায় তখন আমরা ঘরেই নামাজ পড়ি। Io sono Chopin, vengo dal Bangladesh. Vorrei ringraziare Dio, salutare tutti voi